Yn y diwedd, straeon bro ydy'r rhai pwysica, achos wedi'r cyfan mae bob stori fawr yn gofod dechrau'n rhywle yn rhyw fro. Ar ben hynny, mae straeon sy'n gallu ymddangos yn straeon bach i'r byd tu allan, yn straeon mawr i ni, yn straeon pwysig i ni, achos yn straeon ni ydyn nhw. Ac wrth gwrs, y bobl ora i adnabod stori leol dda ydy ni, y bobl sy'n byw yn y fro. Ni sy'n nabod i'n hardal, yn clywed sion yn y siop neu wrth gat yr ysgol. Ni sy'n perthyn. Felly, os oes na rhywbeth sy'n digwydd sy'n heiddi sylw, byddwn ni gyda'r cynta i glywed amdano fe. Ni, y bobl leol, ydy'r gohebwyr bro. Felly beth byddai'n neud stori dda i ein gwefan fro ni? Dyma 5 peth i feddwl amdanyn nhw. Nid ddarganfod stori fydd gohebydd bro. Mae'r stori allan yna'n barod. Sylweddoli bod digwyddiad, sefyllfa, datblygiad neu safbwynt yn gyfle am stori yw gwaith gohebydd bro. Efallai byddwn ni'n cael ysbrydoliaeth drwy weld rhywbeth, siarad efo rhywun, neu ddarllen sylwadau ar y cyfryngau cymdeithasol. Pa ddarn o'r stori byddwch chi'n rhedeg adre i'w dweud? Dyna di'ch stori chi. Mae ambell i stori angen ei dweud. Ydy'r stori am newid neu gwella rhywbeth? Dyna'r stori i fynd ar ei ôl. Oedd gweld y dirywiad yn nifer o adar yr ucheldir oedd i'w gweld ers troad y ganrif yn peri tipyn o ofid i Gwilym Jenkins. Yn lle eistedd nôl a gweud dim. Dyma fi yn cynnig syniadau ar sut i wella'r broblem mewn darn barn ar gyfer Bro Aber 360. Mae byd o wahaniaeth rhwng beth sy'n gwneud stori dda rhwng un lle a'r llall. Mae'n dibynnu ar y cyfnod, y cyd-destun a diddordebau trigolyn yr ardal. Fyswn i ddim yn disgwyl i stori am gwymp mewn prisiau ŵyn, denu fawr dim sylw ar wefan leol dinas fel Caerdydd, ond mi fyddai o ddiddordeb ar wefan fro Caron 360. Am be mae bobl leol yn siarad, y pethau bach neu'r pethau mawr? Dyna be ydy stori. Dechrau gyda bang. Tair eiliad. Dyna faint o amser mae person yn ei gymryd i benderfynu darllen stori ar-lein. Felly, wrth sgwennu neu greu ffilm, mae'n bwysig bod y dechrau yn denu sylw pobl. Mewn erthygl, mae'n bwysig bod hanfod y stori i'w chael yn y pennawd, y llun a'r brawddegau cyntaf. A beth yw'r peth pwysica? Wel, petai chi'n rhedeg adre i ddweud beth sydd wedi digwydd? Be fyddech chi'n ei ddweud gyntaf? A be wedyn? Dyna ddechrau eich stori. Does na neb eisiau darllen brawddegau a paragraffau hir ar y we. Does na neb eisiau gwylio clipio fideo o'r un peth o ongla gwahanol. Dydych chi ddim angen pennawd clyfar a sa bendant neb eisiau defnyddio jargon. Byddwch yn gryno, meddyliwch am eich cynulleidfa a defnyddiwch dyfodiaeth leol. Mae'r straeon yn dechrau yn agos iawn at ein trad. Ewch amdani i wrando, sylwi a chyhoeddi ar eich gwefan fro. Efallai mae eich stori leol chi fydd y nesaf i fod yn stori fawr.